Martangiang ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Selamat taon baru ma di hita saluhutna. Alani i di hamu angka dongan sahaporseaon, di naung masuk hita di bona ni taon, di taon na imbaru di tingki on, 1 Januari 2025. Alani i mambohali hita mamasuhi taon na imbaru on, di taon 2025 on. Hujahanta sian hata ni Debata di Mateus 25 ayat 24 sahat tu ayat 30, songon on ma hata ni Debata. Jadi ro ma nang angka na manjalo na sada bagian i, ninna ma: Tuannami, nunga huboto ho parroha na pir, na manggotil di na so panuananmu, jala na papunguhon di na so panaburanmu. Jadi ala na mabiar ahu, laho do ahu manabunihon bagianki tu bagasan tano na di on ugasanmon. Alai ninna indukna i ma mangalusi ibana: O ho naposo na jahat roha jala na losok, diboto ho do hape ahu manggotil di na so panuananku, jala papunguhon di na so panaburanku. Antong nda tama ma nian boanonmu hepengki tu sianahi hepeng, gabe jaloonku na di ahu rap dohot bungana i harorongkon. On pe, buat hamu ma bagianna i, lehon hamu ma i tu na mameop na 10 bagian i. Ai di na ganup paradongan lehonon do asa marlobilobi ibana, alai sibuaton do sian na so paradongan nang na di ibana hian. Laos pabali hamu ma naposo na so hasea i tu na holom marimpot-impot. Disi ma masa angguhangguk dohot na patungaripon. I do sahatna. Di hamu dongan sahaporseaon di bagasan Jesus Kristus, dung tarpillit amanta Prabowo gabe presiden, holan sae dilantik, pintor marsogotna i, pintor dipillit ibana do angka jolma, orang-orang yang dapat dipercaya untuk menolongnya, untuk membantunya, na boi mangurupi ibana di tonga-tonga ni bangso on gabe menterina. Alai di hamu angka dongan, tung mansai las do roha, betapa bahagianya dan betapa bangganya orang-orang yang terpilih karena dapat menjadi pembantu orang nomor satu di negara Republik Indonesia manang di bangsonta on. Alani aha? Ala gabe menteri, menjadi pembantu presiden sudah begitu membahagiakan dan membanggakan. Apalagi ma songon na di bagasan turpukta on, menjadi pembantu dan pangurupi ni raja, i ma tuan di atas segala tuan, hamba Tuhan, hamba ni raja i. I do na taida di Matius 25 on. Umat Tuhan adalah hamba-hamba Tuhan yang diberikan kepercayaan kepada-Nya. Tuhan mengkehendaki agar kita menjadi hamba, gabe pangurupi, penolong, pembantu yang dapat dipercaya, yang menggunakan i ma setiap kepercayaan raja yang memberikan tanggung jawab, yang setia, yang baik, dan yang memberikan laporan yang sungguh-sungguh. Jala i do nang na binahen ni angka menteri tu presidenna. Jala i do na taida di bagasan turpuk on. Didok Tuhan Jesus, i do umbahen na mansai menarik do molo tapungka sian ayat 14 i. Didok, adong ma sada halak naeng marhuta sada, jadi dijou ma angka naposona laho palumehon artana tu nasida. Jadi dilehon arta ni raja ini, i ma nangkiningan i, pola do digoari Tuhan Jesus sasintongna, bahwa dipaingot i ma songon sada umpama, umpama do sasintongna. Dibaen Tuhan Jesus sada umpama, ia kerajaan sorga i ma songon halak sahalak na laho mardalani, seorang yang mau bepergian ke luar negeri, sehingga ia memanggil hamba-hambanya, mempercayai hartanya kepada mereka. Taingot do tingki laho si Parao tu luar negeri, dipasahat do tu angka menterina dohot nang angka ulaon i ningon ma rupani. Alai di hamu angka dongan sahaporseaon, ditaida nangkiningan i, dilehon Debata masing-masing i ma hamba diberikan talenta menurut kesanggupannya. Dilehon menurut i ma talentana, menurut hagogoonna. Yang seorang dilehon nangkin molo taida i, adong ma na lima, adong na dua, adong na sada. Jala dilehon be ma i ma nangkiningan i pertanggungjawaban, dilehon be ma i ma nangkin laporan hombar tu talenta-talenta naung jinalona be. Alani i do angka dongan sahaporseaon, luar biasa. Ketika i ma tuan raja itu pulang, presiden i mulak, jala ro ma, dipangido ma respon dan tanggung jawab. Hamba i yang luar biasa dijou ma, yang menjalankan, yang menjaga, supaya masing-masing memberikan pertanggungjawaban. Alai di hamu angka dongan sahaporseaon, mansai menarik molo taida di bagasan turpuk on, hamba yang menerima dua talenta itu pun berbuat hal yang sama dengan hamba pertama dohot na boi nangkin na nilehonna dua talenta i. Tapi hamba yang menerima satu talenta pergi dan taida muse manabunihon, menggali lubang di dalam tanah. Baru ditabunihon ibana ma. Hamba yang pertama dan kedua yang setia, aktif dan progresif, tetapi hamba yang ketiga ini pemalas ninta ma rupani. Adong ma rupani songon presiden on, adong do tu na burju, adong na malas, adong na proaktif ninta ma jo rupani, adong na aktif mangulahon, alai adong do ndang adong apala rupani. Songon i ma na taida di turpukta on. Alani i nung mulak nangkiningan i tuanna i, dijou ma nasida. Jala dung dijou, dibege ma pertanggungjawaban ni na parjolo na paduahon i. Dung i dipuji, dilehon ma upana. Alai dijou ma na sada nai on. Ba taida do rupani na luar biasa. Tuhan yang memberikan pujian dan upah bagi mereka dalam tiga cara. I do na tabereng di turpuk on. Pertama, Ia menyebut mereka hamba yang baik dan yang setia. I do umbahen na didok tu angka menterina i, digoari ma hamba yang baik dan yang setia. Baru na paduahon digoari ma muse, karena mereka telah setia memikul tanggung jawab dalam perkara yang kecil, maka tuannya memberikan kepada mereka tanggung jawab perkara yang besar. Molo haposan ho di na metmet, haposan ma nang di na balga. Molo nga haposan di na metmet, lehononna ma nang na balga. Na patoluhon, Ia mengundang mereka untuk masuk dan turut dalam kebahagiaannya. I do na taida nangkiningan i. Sude do halak lomo rohana puji-pujian. Tabereng ma disi nangkiningan i, mendengarkan pujian dan upah dari tuannya kepada hambanya. Ada upah, ada reward, ada i ma nang hukuman. Adong rupani hukuman. Dia ma i adong dilehon rewardna, adong dilehon upahna, adong dilehon pujianna. Alai adong do dilehon i ma di bagasan nangkiningan i di turpukta on, uhuman. Hamba yang ketiga menerima hukuman. Pangeri do bah. Na luar biasa molo tajaha ayat 26 i, hamba yang, tabi idok di ayat 26 i, alai ninna indukna ma mangalusi ibana, oho naposo na jahat roha jala na losok, diboto ho do hape ahu manggotil di na so panuananku, jala papunguhon di na so panuananku. Bangeri do da. On ma dibaen Debata, raja yang datang itu, hamba yang malas dan yang jahat itu, hamba yang tidak berguna itu. Dilehon nangkin disampathon tu, bah, ayat 30 i bereng hamu, tu api na marimpot-impot, kegelapan yang paling gelap, dilemparkan, diberikan hukuman. Alani aha? Ala hamba yang tidak berguna karena korupsi. Nga dilehon tu ibana jabatan, nunga dilehon tu ibana jabatan, nga dilehon tu ibana pangkat, nga dilehon tu ibana, hape korupsi, hape bah. Bah, naeng dohononta, bagaimana? Bah, hita pe songon na pangula ni Debata. Bah, nga dilehon, nga diangkat ibana puang menteri, nga diangkat ibana puang. Tong korupsi, baik, itu harus berani tegas seperti ini. Seorang pemimpin yang baik harus tegas. Bah, unang be tong ai korupsi, bah, tong muse dipalua. Korupsi, tong muse, ai dia do. Jadi begitu songon i, harusnya, harus menjadi role model ini, pemimpin yang baik harus menghukum supaya jangan lagi berjebak korupsi. Berani presiden dah. Oh, harusnya berani. Jangan. Ketika sudah terbukti dia korupsi, ingkon songon ayat 30 do, campakkan dia dalam kegelapan supaya orang lain jangan lagi meniru. On do na pinasahat ni Tuhan Jesus. Tuhan Yesus memberikan i ma pengajaran kepada kita agar kita menjadi hamba yang dapat dipercaya. Asa boi hita dihaporseai di angka ulaonta i, unang mengarahkan segala cara so tung gabe manangko hita jadi hamba. Ai adong do nangkin tolu hamba i, hamba yang baik, hamba yang memberikan, hamba yang melakukannya, dipuji jala dilehon do tale, dilehon do upah. I do da. Olo. Alai hamba yang jahat, na malas, panipu i nangkiningan i, na tukang korupsi, ingkon dibolokhon do i. Jangan lagi dikasih. Udah be sai tong muse merajalela, hebat maningon ma rupani, bangeri ma bangso on. Selama bangsa kita seperti ini, akan menjadi banyak merajalela korupsi. Ingkon berani, harus dihukum. Jangan lalai. I do da, songon hita pe i do. Alani ingkon tapake, hendaklah kita memakai karunia-karunia, talenta-talenta na nilehon ni Debata asa berguna. Bah, i do na naeng idaonta sian turpuk on. Alani mansai paet do jala tajam do on di partingkian on mengawali ini kepada kita sebagai hamba-hamba Tuhan, sebagai pekerja-pekerja Tuhan, di mana kita diingatkan kembali memberikan tanggung jawab. Ingkon i do da. Asa las roha ni Debata. Ba tapahusor-husor ma turpuk on. Di bona ni taon on, awal dari ini adalah kita diingatkan bagaimana kita akan mempertanggungjawabkan apa yang kita terima dari Tuhan, karena kita adalah dipercayai, diberikan i ma nangkiningan i. Tapake ma potensi na adong di hita i. So tung tapake potensi tu angka na jahat. So tung tapake potensi i tu angka holan hagiot-hagiot. Tapi pakailah potensi yang Tuhan berikan kepadamu untuk mengembangkan, dan ingat, Tuhan akan menagih pertanggungjawaban kepada kita. Alani i di hamu angka dongan, asa tung mansai tangkas jala berani hita di bagasan ngolu on, panggilan yang kita terima dari Tuhan, supaya kita dapat melakukannya dengan baik, dengan indah, dan sekaligus juga kita pertanggungjawabkan kepada Tuhan. Ndang tu portibi on, alai tu Debata do. Alani i ma asa tongtong hita di bagasan na marningot hata ni Debata, bahwa kita diingatkan mengelola potensi yang ada di dalam diri kita untuk membangun kerajaan Allah, membangun harajaon ni Debata. Asa saut harajaon ni Debata, taingot ma, Tuhan akan memperhitungkan apa yang kita lakukan dalam hidup ini. Tuhan akan memperhitungkan angka na taula i hombar tu rohana. Alani i di ujungna pangidoan ni Debata do pertanggungjawaban dari kita. Pertanggungjawaban itu adalah menunjukkan bagi kita, di sini nangkiningan i asa semangat bahwa tidak ada yang sia-sia dalam setiap apa yang kita kerjakan. Marsangap ma Debata. Amen. Mauliate ma di Ho ale Tuhan Debata, marhite hataM na badia na paingothon hami di bona ni taon on. Amen.